Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun, amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Mungkin saya ingin ambil kesempatan untuk membaca mungkin sebuah hadis ataupun dua buah hadis daripada kitab Sahih Al-Bukhari yang mana sebelumnya pernah kita baca. Okay? Kita pernah baca dalam bab yang pertama tentang permulaan wahyu. Jadi saya ingat terima kasih. Mungkin kita akan masuk pada kitab yang kedua. Kitab yang pertama tentang Bada'il Wahyi, maksudnya permulaan turunnya wahyu. Kita masuk hadis yang pertama dalam kitab yang kedua, yaitu Kitabul Iman. Okay, dalam Sahih Al-Bukhari hadis yang ke-7. Okay, hadis yang ke-7. Saya baca terus di penghujung sanad. Saya tidak baca ke semua sanadnya. Saya baca di penghujung saja, yaitu yang sebelum Rasulullah, yaitu an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, daripada Ibnu Umar, ini Abdullah bin Umar, anak kepada Sayyidina Umar radhiyallahu anhuma. Qala, dia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya Sayyidina Umar ni kata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, buniyal islamu ala khamsin, syahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wal haji wa shaumi ramadan. Okay, hadis yang ke-7 dalam Sahih Bukhari ini menceritakan tentang tonggak ataupun tiang agama. Betul, atau 5 landasan ataupun asas agama, yakni rukun Islam. Okay, Ibnu Umar mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, buniyal islamu ala khamsin, Islam itu dibina di atas 5 perkara. Okey, apa dia? Syahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, itu tonggak yang pertama lah. Okey, yaitu persaksian bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan Muhammad itu utusan Allah. Ini syahadat. Okey, itu rukun Islam yang pertama. Kemudian wa iqamis salah, mendirikan salat, wa ita'iz zakah, kemudian mengeluarkan zakat. Okey, wal haji, kemudian menunaikan haji, wa shaumi ramadan, dan berpuasa di bulan Ramadan. Okey, dalam riwayat ini dia berbeza sedikit. Kenapa? Diakhirkan wa shaumi ramadan. Bukankah sepatutnya syahadah dulu, baru solat dulu, baru puasa dulu, baru zakat, kan? Kenapa? Sebab ini keindahan dalam bahasa. Nabi sebut buniyal islamu ala khamsin, hujung dia nun. Jadi di hujung dia pun akan berakhir dengan shaumi ramadan, nun juga. Begitulah lebih kurang dia punya keindahan dalam bahasa. Tapi kalau kita mau lihat pada susunan, ada dalam hadis yang panjang juga, hadis yang lain, yaitu dari hadis Jibril daripada bapa kepada Abdullah bin Umar, yaitu Sayyidina Umar, yang biasa kita sebut hadis Jibril. Yang itu panjang. Ketika ditanya, Jibril bertanya kepada Nabi, akhbirni anil Islam, baru Nabi jawab, al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa shaumi ramadan, kemudian wa tahujjal baiti in istata'ta ilaihi sabila, disebut mengikut urutan. Okey. Jadi dari hadis ini penjelasan secara ringkasnya,
bahwa setelah Imam Bukhari menulis Kitabul Wahyu, bagaimana wahyu turun, dengan ada beberapa hadis yang kita pernah baca sebelum ini, peristiwa-peristiwa tentang permulaan wahyu turun. Kemudian ada panjanglah kisah dia dalam hadis-hadis yang sebelumnya. Kemudian dibawakan hadis berkenaan iman. Di mana bila wahyu itu turun, maka bila dapat wahyu ini apa? Datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Dengan wahyu turun, maka datanglah keimanan. Iman pula datang. Kenapa? Kerana kita telah mendengarkan kalam Allah, kata-kata Allah, firman Allah. Maka kita beriman, percaya. Jadi mungkin ada kesinambungan lah di situ. Kemudian setelah Imam Bukhari menulis Kitabul Iman, di mana hal ini adalah pokok dasar yang harus dimiliki oleh seorang hamba untuk mencapai jalan yang diridai oleh Tuhannya. Orang-orang yang beriman sangat mengharapkan keimanan yang dimilikinya, mereka terlepas dari azab Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya. Saya tidak baca lagi lah, dia ada mungkin ada penjelasan yang lebih panjang. Secara ringkasnya dalam hadis ini menerangkan tentang rukun Islam. Bahkan pembahasan lebih terperinci lagi, biasanya ulama mengatakan bahawa mengingkari salah satu dari rukun iman itu boleh menggugurkan keislaman seseorang. Jadi kalau ada orang yang tidak percaya salat, maka hukumnya bukan Islam. Kerana Islam itu didiri di atas 5. Tidak boleh maksudnya pilih salah satu, tidak, dia mesti kelima-limanya. Maksudnya kita beriman bahawa kelima-lima perkara ini diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi iman dan Islam ini ada perkaitan yang sangat erat. Bila sebut iman, sebenarnya merujuk kepada Islam. Dan bila disebut Islam pun sama, dia merujuk kepada iman. Kecuali apabila disebutkan secara bersamaan iman dan Islam, maka ada maksud yang tersendiri, yaitu iman ialah amalan hati, keimanan yang ada di dalam hati, kepercayaan. Adapun Islam adalah amalan zahir yang boleh dilihat, seperti orang mengucap dapat dilihat, orang salat dapat dilihat, mengeluarkan zakat dapat dilihat, puasa mungkin dapatlah dilihat, ditanya puasa, saya puasa, maksudnya secara zahirnya boleh dilihat. Demikian juga haji yang paling sebesar-besar amalan yang zahir, kerana ada melibatkan lari, jalan, lontar dan sebagainya. Baik, jadi demikian mungkin sebuah hadis dahulu kita baca.